On commence la petite vidéo avec un petit dracolos, voilà. Je suis pressée de partir chez moi pour l'attraper. On va l'attraper tout de suite. C'est quand même très très loin le dracolos. Je sais pas comment je chasse avec lui. Très très loin. Très dur à attraper, très loin. Il y a beaucoup de bruit, il y a beaucoup de vent surtout. Oh non, t'échappes pas, t'échappes pas, t'échappes pas. Super bon, alors est-ce qu'il va rester? Je ne sais pas. J'espère qu'il va rester en tout cas. Oui, 3 et voilà, dracolos. C'est plaisir, bon 144, c'est pas terrible. J'ai déjà 1009, mais bon. C'est toujours ça, un petit dracolos, ça fait plaisir. C'est quand je chasse avec. Voilà, ça fait toujours plaisir. Je pense que je vais essayer d'aller chercher. Surtout dès qu'il est là. Oh les gens, donc on a trouvé le taupiqueur. On va tenter de l'attraper 24, bon. On va l'attraper facilement, je pense. Donc ça fait toujours des bons mots pour trio piqueur. Et c'est attrapé. Oh, je suis tellement contente. Tout à l'heure j'ai loupé un réflexe quasiment. Quasi loupé, donc voilà. Toujours plaisir de se ressourcer. C'est un petit taupiqueur. Ça fait plaisir. Est-ce qu'il y a un autre Pokémon dans le radar? Bon, non. On va tout à l'heure, on va faire une petite chasse. On va essayer. Je sais pas si on en fait une, mais sinon celle-là sera dans une autre vidéo. Donc voilà. C'est bizarre de voir. Et donc voilà, donc surtout tout à l'heure c'est un gros Pokémon. Il est au plagis mec, le Draco. Jure, il est au plagis. Bah, il me semble qu'il est au plagis, ouais. Bah, après, on revient. On court pour en fait. Allez, faut courir. Oh, il y a une tomate si tu veux. Non, ça va. Ah putain, en plus on a eu Oni. Ah, regarde tout ce qui pop. En plus on a eu Oni. Ça fait plaisir. Toi, il a eu combien de PC? Allez, on fait là. Combien de PC, toi? Hyper ball. Regardez, il est dans le radar. Hein. Combien de PC, Onyx? Ouais, il était à 100. Moi aussi 150. Non, moi il était à 99. Moi 144. C'est pas grave. Tu penses qu'il a l'endroit où vous le mettez? C'est possible parce que je regarde. Combien de temps il disparaît? Je sais pas encore. Déjà, on a failli courir au bateau d'eau. Pour un reflet aussi. On les suit. On va prendre dès qu'on les a finis dessus. Attends. Petite mogo. Antoine. Allez. Voilà, c'est bon. Allez, réflexe. Allez, s'il te plaît, réflexe. Combien, toi? 42. Moi, il a 407. Non, c'est pas grave. Je vais quand même à l'hyperball. Hyperball Bframbi, ça reste un réflexe. Allez, hyperball. Même s'il a 42. Antoine! Thomas! Oui, nickel. Ronflex! Ronflex, j'avais pas encore! Ouais, il a 42, mais j'ai ronflex, quoi. Putain, en bas de chez moi, je suis trop refait. Attends, je vais chercher le téléphone à ma soeur. On commence sa vidéo avec un petit mâchopeur. Ouais. Tu l'as eu, toi? Ouais. Nickel, les petits mâchopeurs. On l'a vu pas loin de chez nous.
Ah, ma chauffeur. Non, mais non, j'allais faire un match chauffeur. Et là, t'as combien de bonbons? On voit bien qu'on est malade. Hein. Attends, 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 moi je veux même pas Pikachu. Écoutez. on est en dessous de la tour Eiffel. Ah, le colossin JR. Ah ouais, le colossinge. Ouais. Ah. 25. Et il en faut. Tu vois, je peux le faire évoluer, mais j'attends pour ma cognure. Ah ouais, ma cognure c'est Sans bonbons. sans bonbons, t'as vu ça? Regarde, mon mystère, 44 bonbons. Ah, pareil. T'as déjà l'évolution? Orchide. Moi, j'attends pour. Ouais, regarde, c'est Pour, rare. Tu vas pour voir, plaisir. regarde, t'as vu, c'est que de... Ah, c'est pas très grave. Ouais, bref. Donc, on se retrouve. Là, je suis tombée sur un ponytail sur le chemin. Donc, on va tout de suite l'attraper. Il doit être bizarre qu'il touche, j'ai l'impression là. Mais qui tire ou quoi? Putain, il fait flipper ma race. Putain, j'arrive pas à l'attraper le petit Ponita, oui, super lancé. Je vais juste rentrer sur la caméra si ça va bien. Voilà, nickel. Nickel Ponita, donc voilà. Donc je vais vous laisser, je vais rentrer chez Nita. Salut.